Эфирде Элмат хабарлары тапшыруы, студияда Гүлназ Гизатуллина исәнмесез. Бүгенге чыгарылышта Казанышлар күркәм бурычлар саулы Рустам Миңнеханов эшлекле визит кысаларында район советы сессиясында һәм шәһәр советы утырышында катнашты. Ел укытучысы нинди булырга тиеш? Әлмәттә республика бәйгесенең сайлап алу турында иң яхшы мөгалимне ачыкладылар. Жилдан жетез жилдерділер, бүтін дүния велоконгрессында қатнашушы Россия һәм шетел білгішләрі Әлмәтінің велоинфраструктурасына бәя берді. Ағымдағы атнада ішілікті визит білен шахарымызға Татарстан президенті келді. Рустам Миңнеханов Токарликов есімідегі сүтчілік комплексында болды, район советы сессиясында һәм шахар советы отырышында қатнашты. Бұл күні депутатлар 17-ші елінің социал-иктисади өсішіне нәтижелер жасады һәм ағымдағысына бұрышлар белгіледі. Әлмәттің узған елі қазанышларына, түрлі үнәлішлердегі ішенлік нәтижелеріні, президент нефтчі мәдәнет сарайы қаршындағы коммуналь техника іште орнашқан көргәзмелер білен танышу барышында оқбая берді. Береде ол ұйышма предприятия вәкілләрі, ауыл хужалығы товарлары жетіштірушілері, нефтчілер, спортшылар, сәләтлі оқушылар, мәдәнет әхілләрі, яшілер білен аралашты. Узған ел біздің түбек өсіш алуын дәвам етті, шақты проблемалар хәл етілді. Түзіліш түзікләндіру, ішмәкәрлікні өстіру, инвестицион проектлар болдыру, жерліклерінің социал-иктисади тұрышын яқшырту, ауыл хужалығы өлкәсінде қотғы чаралар көрге бұйыл да жетті иқтибар беріләшек. Узған елғы нәтижелер хақында депутатлар һәм шәһәр активі алдында шығыш жасаған район башлығын президент Әлмәт патриоты деп атады. Значит, я недавно ему звоню, я говорю, Күптән түгел Айрат Ринатовичқа шалтыратып, Әлмәттә зур эшләр башкардың, үзеңне күрсәттең, Казанга кайтырга вакыт дип шакырдым, ә ул мин Әлмәттә калырга теләр идем дип җавап бирде. Поэтому он патриот вашего района города, но аплодисменты. Я мне тоже понравилось, что человек Миңа да оның мақсатчан болуы зор жетті проектларға алынуы ұшы. Бүгінгі көргәзмәдә дә бик қызықлы проектлар көрдім. Увидел много интересных вещей. Президент Әлмәттәге проектларның башкаларға үрнәк болып тұруын белгіләді. Оның фикеренше біздің тәжірибені башкаларға да жеткерігі керек. Айрыша цифрлы Әлмәт проекты Рустам Миңнехановта қызықсыну уятқан. Әлмәттәге көркем ғәмәлләр белән бер рәттән президент үсеш тәләп ителгән өлкәләрне дә атады. Ауыл хужалыгы, сәләмәтлек саклау, мәгариф әнә шундыйлардан. Сессия күркәм традиция буенча дәүләт бүләкләре тапшыру белән тәмамланды. Шулай ук Әлмәтнең мактаулы гражданины исеме дә яңа иясен тапты. Татнефть компаниясы генераль директоры Наил Магановны депутатлар көчле алкышлар белән котлады. Район башлыгы шәһәр һәм район үсешенә зур өлеш кертүе өчен Башнефтьчегә рәхмәтен җиткерде. 200 көн һәм төн Сталинград өчен сугыш әнә шуның кадәр дәвам итә. Бу дәһшәтле көрәш икенче бөтен дөнья сугышы барышында тамырдан бурлышка этәргеч бирә. Әлмәт әлеге халит кишәүдә җиңүнең 75 еллыгын зурлап билгеләп узды. Ленин мәйданына бу уңайдан төрле буын вәкилләре тантаналы митингка җыелды. Бөек Ватан сугышы елларында Сталинград өчен көрәшкән каһарман якташларыбызны искә алу мәңгелек утка чәчәкләр савы белән башланды. Хәрбиләр, оешма предприятие җитәкчеләре, ветераннар белән янәшә яшьләр дә тарихи вакыйгага битараф булмау аларын күрсәтте. 75 ел элек булган мәхшәрне үз күзләре белән күргән Әлмәтле Любовь Козлова ул елларны дулкынланып искә ала. Дошман белән ул 42 елда Сталинградка килеп кергәч, күзгә күз очраша, яшәү белән үлем арасында калган яшь кыз бирешмей, якты киләчәк өчен үзен аямый көрәшә. Ну, конечно, в Сталинграде Әлбәттә, Сталинградта беренче чорда куркыныч иде. Миңа нибары 19 яш. Әйләнә тирәдә солдатлар кишин шәһәр өстен ут ялкын биләп ала. Янгын юк, әмма туп ядрәләре бертуктаусыз шартлый. Дошман чигенгәнне сөенеп карап тордык. Горит в огне. Пожара нет, но это снаряды рвутся. Гаскәрләр бу сугышта зур югалтулар кичерә. Алар арасында якташларыбыз да бар. Советские люди под Сталинградом. Совет кешеләре Сталинград өчен барган бәрелештә батыр һәм нык булуларын күрсәтә. 760-тан артык кеше Сталинград оборонасы өчен медале белән бүләкләнә. Медале за оборону Сталинграда. Сталинград янында алып барылган изләнүләр нәтиҗәсендә табылган әйберләрне митингта десант җыелма изләнү отряды тәкъдим итте. Хәтер вакыт кысаларында укучылар Волгоград өлкәсендә изләнүләр алып барган. Узган ел 22 җәсәт табылган, әмма аларның исемләрен генә ачыклау мөмкин булмаган. Митингта кыр кухнясы эшләп Әлмәтлеләр солдат бутқасыннан да авыз итте. Сталинград геройларын хәтерлибез флешмобында да катнашты. Шара күккә шарлар өшіру белән тәмамланды.
Жилден 7 жилдерділер бүтін дүне велоконгрессында қатнашушылар әлмәтінің велоинфраструктурысына бәя берді. Февральның 8-нен 11-ні қадар Мәскеуді 6-ші тапқыр халықара қышқы велоконгресс ұза. Бүтін дүниеден жиылған спикерлар шул есептен район башлығы Ойрат Хайруллинді әлігі шораға шақырулы. Шушы күннерді Америка, Канада, Германия, Дания, Финляндиядан, Россияның түрлі түбәкләрінен келген дистелеген білгіш әлмәт білен урынға келіп танышты. Велофорумда қатнашушыларға иңілі Гобаяк проекты тәғдим етілді. Куратор Ғаяс Искандаров Байкшеринокның нешік ішлеуі ұмайлы яқлары турында сөйледі. Қонақларыны ойруша прокаттың бәйесі ғая жәпләндірді. Бір сағатке небәрі 10 сум, әмі проекттің мақсаты башқада велосипедіні қар кім қолана ала тұрған транспорт етерге. Оның өзінің де үстінліклері көп. Қияш батареясы білен ішілей, шылбырсыз софтан шықмай тұрған тәгермешілі қам олғына да түгіл. Велосипедларыны ұрлау мүмкін түгіл, оның ауырлығы 20 кг тәшкіл ете. Қияш батареясы білен ішлеуші 160 шешу үшін мақсус олымнар керек. Велофорумда қатнашушылар өзләре қышқы шартларда велосипедларын сынап қорады. Үзәк уран бойынша қылынған саяхат шарлауқлы бұаларыны да өз ішіне алды. Үзәк мәшет исі оларда сұқлану ұятты. Мен мұнда 15-ші жылда болған едім. Онда әлі велосипед жолдары түзіле бастамаған еді. Қабат беруге қойтуыма шатмын. Шаһар өзгерген, қысқа уақытта велоинфраструктура болдырылған. Яңа майданшықта матур. Соңырақ шаһар белән танышу Кванториум технопаркында дәвам итте. Район башлығы Ойрат Хайруллин қонақлар белән ұшырашып, жылы әңгәмә құрды, тәжірибе ортақлашты. Та программа, которая принята в нашем городе, она была. Біздің шаһардағы программа халыққа ес тұта. Велосипедта қорқынышсыз қарекет етіп, олар бірінші шыратта транспорт мәселесін ғана хәл етмей, ең мәхімі сәлеметтіклерін де нығыта. Әлмәт велоюлларының ұзынлығы бойынша Россияда Мәскеудің қолай екінші орында тұра. Әлігі ол 83 км тәшкілейді. Ұзақламы оның ұзынлығы 200 км-ға қадар жетер деп күтілі. Ел оқытушысы нинди булырга тиеш? Әлмәттә республика бәйгесенең сайлап алу турында иң яхшы мәгълүмне ачыкладылар. Татарстан көньяк-көнчыгышының 6 районыннан килгән 13 оқытучы үз осталыкларын күрсәтеп, төрле алымнар белән мәртәбәле исемгә лаек булуларын дәлилләде. Советлар Союзының барлыққа келуі 11-ші сыныптағы тарих дәрісінің темасы жетті. Тарих һәм жәмәғәт білімі оқытушысы Мария Сыркина оның қызықлы вақиғаларға бой болуын белгілей. Әлігі шыр турында оқушылар китаптардан, интернет шілтерінен һәм зәңгәр экраннар ашағына білә. Ошық дәрісте исә мұғалім Советлар Союзы турында 25-ші мәктәп оқушыларында объектив қараш болдырға тырышты. Дәрісінің темасын оқытушы өзі сайлай һәм оны башқа мәктәп оқушылары белән уздыра. Әмма ашық дәріс ул әлі бәйгенің бірінші өлешігіне, икіншісінде мұғалімнер өзара мастер-класс үткәрігә тиеш. Башлангыч сыныфлар оқытушысы Юлия Долгополова хезмәттәшләрен кроссенска өйрәтергә булган. Аның сүзләренчә, мондый башваткыч балаларның фикерләү сәләтен үстерәчәк. Юлия әлеге алымнарны 14-ші елда ел оқытушысы бәйгесінде қатнашқанда күрә, башваткышыны оның күндәші тәқдир итә, һәм ул үзе дә ғадәти булмаган алымны үзләштерә башлый. Бу алым балаларны фикерләргә өйрәтә, ягъни балалар әзер мәгълүматны гына кабул итмәй, нәтиҗәне үзе эзләп таба, ғадәти булмаган фикерләү бу. Бәйгенең зона этабында Бүгелмә, Ознакай, Баулы, Лениногорск, Ютазы, Әлмәт районнары мөғалимнәре көч сынашты. Учитель года это первый в очередь образование. Ел оқытушысы бірінші ширатта білімлі оқытушы, өз фәнінің тирәнтін үйрәнеші һәм оқымышлы, шул ук вакытта башка фәннәрдән дә ғилемле булуы сорала, чөнки һәр вакыт балаларны кызыксындыра белергә кирәк. Нисте, потому что детей надо всегда уметь заинтересовать. Жюри тарафыннан иң яхшылар деп табылғандар бүтін Россия бәйгесінің республика этабына юл алачак. Жиңүчеләрне исә мартта гына игълан итү көтелә. Әлмәтлеләргә бу көннәрдә зур теннис буенча ярышларны күзәтү мөмкинлеге тудырылды. Нефтьчеләр каласында 10-нчы тапкыр Россия кубогы старт алды. Турнирына илебезнең 45 шәһәреннән килгән спортчы катнаша. Күркәм традиция буенча уеннарның беренче көнендә теннисчылар һәм турнирны оештыручылар матбугат конференциясына җыелды. Россия кубогы өчен көндәшлек көчле, 145 спортчы көрәшкә чыкты. Күпчелеге инде тәҗрибә тупларга дөнья күләм ярышларда җиңүләр яуларга өлгергән. Подольск теннисчысы Роман Сафиуллин безнең шәһәрдә беренче тапкыр чыгыш ясый. Моңа кадәр егетнең Россия кубогында да, Россия беренчелегендә дә катнашканы булмаган. Шулай ук аның казанышы да бар. Роман 15-ші елда Австралия чемпионатында жеңуші болып танылған. Әлмәтін спортшы шатқан теннис академиясына да жоғары бәя берді. Әлмәт данын турнирда Данила Захаров яқылай. Узған ел ол бұй ярышларда ширқаншы қаларға үлгірген енді. Татарстаннан исә барлығы 13 кіші өзін сынап қорайшақ. Сонлар шуңа көрсетті, елдан ел теннисіні өзетушілер орта бара. Теннис сетидағына 200-ге яқын әлмәтлі әлігі спорт түрі бойынша көнекмәлер тұплай. Россия кубогы кібік дәрежелі турнирлар ешлеріні сәлемет ешәуірі үшін өзетерге де шақыра. Турнир 11-ші февральға қадар дауам еті, жеңушілеріні екшен бүкін иғлан етешеклер.
Агымдагы атна эне шундай вакыйгалар белән истә калды. Тегәл бер атнадан соң очрашканга кадәр исән-имин булыгыз.